Maskapai penerbangan asal Korea Selatan Jeju Air jatuh di Bandara Muan pada Minggu, 29 Desember tahun 2024, laporan kantor berita Yonhap yang dikutip oleh SBS Australia. Pesawat tersebut membawa 181 penumpang. Maskapai Jeju Air menyampaikan permohonan maaf atas kecelakaan pesawat yang menyebabkan korban meninggal. Kami Jeju Air akan melakukan segala daya kami dalam menanggapi kecelakaan ini. Kami dengan tulus meminta maaf karena telah menimbulkan kekhawatiran. Keterangan maskapai itu dalam pernyataan yang diunggah di media sosialnya.